Okey, so kita akan sambung kita punya pembelajaran. Pada kali ini kita akan tengok trust juga. Tapi macam mana kita nak find zero force member. Okey. So kalau kita lihat pada nota di sini, dia ada sebentar ya. Okey. So dia cakap in order to identifying zero force member, dia akan will save you a lot of time in solving trust. So dengan kita dapat kenal pasti zero force member, kita akan dapat menyematkan masa lah dalam kita nak menyelesaikan trust. Kebiasaannya kalau kita menggunakan method of join, kita akan pilih a join dan kita kena solve pada every single member kan. So dia akan ambil masa. So kalau kita dapat kenal pasti zero force member, dia akan dapat menyematkan masa kita lah. Okay, so dia cakap kat sini yang poin keduanya adalah, but don't worry, if you miss one, you will still get a zero. Okay, F2 equal to 0 when you solve for the member of trust by using our typical method. Okay, what to look for. So, tapi kalau kita bermaksud kat sini, kalau kita tak nampak sama ada member tu dalam keadaan zero force member, dan kita gunakan method of typical method kita lah, sama ada method of join ke section ke, kita kan still dapat 0 juga, akan dapat nilai kosong. Okay, so don't worry lah kalau kita terlepas pandang sama ada kita tidak dapat kenal pasti member tersebut dalam keadaan zero force member atau tidak. Tapi kita kena tahu in order to nak cari zero force member ni, kita kena tahu dua benda lah. Kita tengok keadaan tersebut. Kita tengok keadaan yang pertama. Kalau kat sini dia cakap, when the free body diagram has only 3 members and 2 members are on the same line of action, and those 2 members will be always have the same magnitude, and the third member will always be 0. Okay, no matter what the angle. Okay, so ada beberapa dia punya kata kunci kat situ ya. Yang first, keadaan di pertama adalah 3 members. 2 membernya kena adalah sama line of action. Okay, apa maksud line of action? Kita lihat contoh yang ini. Kalau AB dan BD ni pada line of action yang sama. Okay, garisan putus-putus ni adalah line of action Okay, dia selari dengan line of action. Okay, AB dan BD ni kita boleh anggap dia FB ni, dia punya force okay, akan ada the same magnitude. Okay, same magnitude. Okay, dan yang ketiganya cakap member yang ketiga ni will always be 0 no matter what the angle. Kalau kat sini 90 degree lah. Kalau contoh di bawah ni 60 degree. So dia akan tetap 0. So kalau pembuktiannya, kalau kita lihat untuk contoh yang atas ke bawah ke, kita akan tengok contoh yang pertama dulu ya. So kalau kita tengok summation force pada X equal to 0, kalau kita anggap arah kita ke kanan adalah positif, so AB kalau ke kiri dia akan jadi negatif, BD dia akan positif lah. So tidak ada arah lagi pada horizontal equal to 0. So bermaksud BD equal to AB. Okay, so magnitude-nya sama tapi arah dia berbeza. Okay, itu yang bermaksudnya. So macam BD arah ke kanan, AB ke arah ke kiri. Okay, how about summation of force pada Y? So kalau kita kat sini, contoh yang pertama ni kita lihat hanya ada CB saja. Okay, kalau ke atas adalah positif lah, equal to 0. So there is Y, dia adalah 0. So how about kalau dia ada angle, macam mana pembuktiannya pula? Okay, baik. So kebiasaannya kat sini kita ada komponen X dan Y untuk CB punya force So kalau kat sini 60 degree, so CB kat sini adalah sin 60 degree. Pada bahagian kiri ini adalah CB
cos 60 degree. Baik. So kita akan buat summation force X equal to 0. Okay, positif ke arah kanan. So, kalau kita lihat kat sini, kita ada 3. Okay, so kita ada BD, kita ada tolak AB, kita ada tolak CB cos 60 degree equal to 0. Okay, ini kita boleh anggap dia sebagai persamaan yang pertama. Kita akan pergi kepada Y. Okay. Y kalau kita lihat kat sini hanya ada satu saja, which is CB sin 60 degree. Okay, so CB equal to 0 bahagi sin 60 degree equal to 0, right? So, kalau kamu tak percaya, kamu boleh ambil kalkulator, bagi kosong bahagi sin 60. So kamu akan dapat kosong. So bila kita masukkan nilai CB tu kosong pada persamaan yang pertama ni adalah kosong, bermaksud ni kosong lah. Dan okay, saya tulis sini from equation 1 bermaksud BD tolak AB equal to kosong. So daripada persamaan ni saya ambil, cuma saya masukkan CB tu kosong. So bermaksud BD equal to AB. So sama seperti yang atas ni. Okay, itulah pembuktian dia. Itu kalau poin yang pertama lah. Kalau poin yang kedua pun begitu juga. Dia cakap if the free body diagram has only 2 members at any angle. Maksudnya apa-apa angle lah, kita boleh namakan dia sebagai theta saja, other than on the same line of action. Okay, both of those member will be 0. Okay, so kalau hanya ada dua ini, force ni adalah 0, dia punya magnitude. Okay, macam mana kita nak buat pembuktian? So katalah ini pada satah X, line of action dia. Okay, sini adalah Y. So kalau komponen untuk BC ni seperti inilah. So sini theta, so ini akan jadi BC sin theta, sini akan jadi BC cos theta. So sama juga summation of force pada X equal to 0. Kalau kita lihat kat sini, X kita ada negatif AC, kita tolak dengan BC cos theta equal to 0. So kita jadikan ini equation pertama, manakala kita pergi kepada summation force pada Y. Kita lihat kat sini hanya ada satu saja, which is BC sin theta equal to 0. So BC equal to 0 bahagi dengan sin theta equal to 0, right? So masukkan BC tu kat sini, kita dapat nilai sini adalah kosong. So kat sini saya tulis from equation 1. Okay, so kita dapat tahu AC tolak dengan BC tu dah kosong, equal to kosong. AC bagi negatif 1, dia akan jadi kosong. So that is why AC dan BC ni kosong. So nak mudah cerita, bila kita nampak, saya ulang balik, bila kita nampak 3 force pada satu joint, dan force, dua force ni tu adalah selari dengan line of action, maksudnya force 2 yang selari tu dia share the same magnitude tapi arah berbeza. Force yang ketiga should be 0. Manakala yang kedua, bila kita hanya ada 2 force pada satu joint, dua itu force adalah dia punya magnitude of force adalah 0. Okay, itu keadaannya. Okay, sampai situ saja untuk kita identify zero force member. Okay, terima kasih.